No. Že jsi stope? Já ani je.
Jak to? Na boku, navrzí na boku. Viděl jsem někoho z Projefektu. A Košické, jo. A ještě aj, no, ale aj z normálného. Aj z normálného? Ale to jsou aj z Košického, aj taký menší chalán. No tak já jsem viděl malého z Košického, a normálně jsem neviděl ještě. Normálného jsem viděl. A nevím, či ještě načaj náhodou. Tak. Pohodě. Ale čo si na troška už? Hej. Popiči. Treba vedieť. Je to lepšie ako tento? Lepšie ako asi aj. Hej, len je to brutálne fyzicky náročné. No to je. Spravím, odtiaľto sa zveziem dole, a teraz nech je to stupinka, už ťa zastavím proste. O párkrát za one, za to, alebo vedľa tej budovy. No bo chcú zabrzdiť. Ty chlapci. Skákali ten kopec do piče, keby som biatlon pozeral. Ako fajn, len vieš, keby mať ich bežky, ja to budem skákať.